Ҫӗр чӑмӑрӗн 2/3 пайӗ шывпа витӗннӗ. Ун пысӑк тӳпи тинӗссемпе океансенче упранать. Тӑварлӑ пулнӑран вӑл ӗҫме юрӑхлӑ мар. Мӗнпур шывӑн 2%-не ҫеҫ ҫынсем апатра усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сыхласа хӑварас тата варалама парас мар тесе Пӗрлешнӗ Нацисен Организацийӗ пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче шыв кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫавна май паян Чӑваш Енри Роспотребнадзор уйрӑмӗ республикӑри шыв тӑрӑмӗ ҫинчен калаҫрӗ. Чӑваш Енре 700 ытла кӳлӗ. Пӗчӗк юханшывсен шутне вара палӑртма та май ҫук. Республика карттине тимлӗрех сӑнаса пӑхсан пӗтӗм ялсем юханшыв ҫумӗнче вырнаҫни палӑрать. Халӑх вӗсенчи шывпа пахчари ҫимӗҫсене шӑварать, выльӑх-чӗрлӗхсене ӗҫтерме илсе ҫӳрет, пулӑ тытать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем вара шыва вараланнинчен сыхлаҫҫӗ, халӑха таса шывпа тивӗҫтерессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта ун пахалӑхӗ 80 процентран 85 таран ӳснӗ. Санитарипе эпидемиологи виҫисемпе килӗшӳллӗ мар тесе 85 шывпа тивӗҫтерекен организацие пӗлтерӳсем ярса панӑ. Чӑваш Енре Волжск бассейнне кӗрекен юханшывсен тӑрӑмне тӗпченӗ. Иртнӗ ҫул Роспотребнадзор прокуратура ӗҫченӗсемпе пӗрле Атӑла каяш шывӗсене яракан предприятисем тӑрӑх рейдсем ирттернӗ. Ун вӑхӑтӗнче 100 ытла штраф, 27 ӗҫ суда пӑхса тухма панӑ. Микробиологи тӗпчевне ирттернӗ хыҫҫӑн ҫӑлсенче упранаканнисем те, пӑрӑхсемпе киле килекеннисем те ӗҫме юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Паян шыв кунӗ пулнӑ май Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тепӗр хутчен таса шыва перекетлеме ыйтаҫҫӗ. Юханшывсене каяшсем пӑрахса вараламалла мар, мӗншӗн тесен шыв пӗтсен пурнӑҫ та пӗтет.